Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan orang tuaku Moria, sikataken bujur man Tuhan Dibata i bas wari enda, amin gia i bas waktu si enggo dekah kita la jumpa arah media online ta enda. I bas wari enda banci denga kita pulung arah media online guna ras-ras megiken kerna Kata Tuhan. Arah bahan sermon Moria si enggo sikapken kami i bas Minggu tanggal 24 seh tanggal 30 Agustus 2025. Ersentabi kami man bandu kerina orang tua kami Moria, i bas keadaan bage pe situasi si erbahansa, maka la ibahan kami kerna bahan sermonta. Tapi sikataken bujur man Tuhan, i bas wari enda banci kita jumpa i bas sermon online Moria GBKP. Mari ras kita ertoto. Ersikap kami guna ngaloken kerna Kata Tuhan, ras-ras ngantusi dingen ngorati kebenaran Firman Tuhan si kentisik nari ialoken kami arah bahan sermon Moria GBKP. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap guna begiken kerna KataNdu dingen iajarindu pe kami, alu hikmat kebijaksanaan, kepentaren dingen pemeteh iberekenNdu man kami kerinana. Bujur Tuhan, reh kami erkelangken AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PA Moria i bas berngi enda ibuat i bas Pilipi bindu 4. Pilipi bindu 4 menaken kari ayat 11 seh kari ayat 13. Pilipi bindu 4 menaken kari ayat 11, 13 jadi ayat pendungina. Bagenda nina Tuhan. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu, sabap aku enggo erlajar encukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana, seh maka i ja gia ntah katawari gia, malem ateku subuk paksa aku besur bage pe paksa melihe, subuk paksa aku kelebihen bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Seh i jenda kerna pengogenta. Kekelengen ni Tuhan, tema si seh man orang tua kami Moria, e mekap ngasup ngalaken kerina keadaan, alu batang belinna berdamai dengan diri sendiri, e jadi subtema i bas minggu tahun, minggu enda. Kekelengen ni Tuhan, penguasaan diri e me jadi penting i bas kegeluhen sebagai nande ntah pe ndehara i bas jabu. Menguasai diri ertina memberikan ruang kepada diri sendiri untuk mengendalikan ekspresi, luapan emosi, dan merespon sesuatu hal si reh man banta. Ertina labo ilarang kita guna merawa, saja merawalah alu bijaksana ras ukur si terkendaliken. Labo ilarang guna kita tertawa, tapi tawalah bagi kalak si berwibawa. Kira-kira, adi kerna menangis, uga menurutndu? Banci ituliskenndu i bas kolom komentar. Uga nge enda kira-kira kalak si menguasai diri alu menangis? E kari banci ibuatndu i bas kolom komentar. Dage kekelengen Tuhan, surat Paulus man perpulungen i Pilipi pe ikut muat penjelasen kerna penguasaan diri. Subuk i bas erbagai hal, bage pe situasi keadaan iterangken Paulus me kerna si enda. Mari sipepayo kerna ogenta enda kekelengen ni Tuhan. Pilipi 4 ayat 11 seh 13 ngerana tentang piga-piga hal. E me, si pertama lebe kerna menguasai diri, ntah pe i jenda menguasai kerna sura-sura. Kekelengen Tuhan, ayat 11 seh 12 enda ngerana tentang sura-sura si la banci ikendaliken, e me dasar dari kejahaten. Ertina kerangapen si mpetarahken la erbias-bias subuk i bas kai pe. Ayat 11 ncidahkensa maka menguasai sura-sura, e me salah sada biak si mehuli. Labo membatasi sura-sura, tapi beluh min guna ngataken bias i bas kerina paksa. Paulus labo menolak penampat arah perpulungen, tapi Paulus berusaha ncidahken maka situhuna enggo bias penampat si ibereken perpulungen guna dahinken dahin pelayanen. E maka alu sederhana Paulus nurikensa maka, "Labo maksudku lanai iperdiatekenndu aku, tapi erkiteken aku enggo erkecukupen nge ibahanndu maka lanai teralokenku kai si iberekenndu," i bas ayat 11 seh 12. Penting guna menguasai diri alu erbias-bias i bas paksa kelihen bage pe paksa besur. Ertina Paulus ncidahken maka nggeluh nggeluh apa adanya, bukan ada apanya. Berbeda ya, kekelengen Tuhan, apa adanya, bukan ada apanya. Ertina tidak menuntut hidup harus ada ini dan itu, tapi nggeluhlah dengan ini dan itu, apa yang ada. Kecep pe gulenta, em si pala-palai, aloken. Ula situntut harus bengkauta B2 ras si debanna, tapi adi ikan teri pe ikan asin bengkauta rumah sekalenda, bujur sikataken, idup apa adanya. Si peduaken orang tua kami i bas ayat 13. I jenda lit ngerana tentang tujun menguasai sura-sura. Iterusken Paulus me kerna tujun menguasai sura-sura i bas ayat 13. Menguasai sura-sura ntah pe diri, e me ertina ngasup mengendalikan keadaan si reh man banta. Pengarapen Paulus segelahna ngasup kita menguasai keadaan alu penguasaan diri. Ertina labo keadaan si menguasai kita, tapi kita si menguasai keadaan. Ate kami ngatakenca maka kekelengen Tuhan, amin gia telu kali empat pe inganta tunduh, rumahta em si pala-palai. Bukan telu kali empat yang mengubah kita tidak bersyukur, tapi bersyukurlah ketika rumah si lit i bas kita, ntah pe jabu i tengah-tengah kita, hanya terjeng telu kali empat. Ertina kita belum menguasai keadaan, tidak keadaan yang menguasai kita. Janah ipetangkas Paulus maka keadaan si terkuasai erkiteken Kristus enggo cukupken kerina si iperluken kita. Kerina keadaan banci terkendaliken adi kita makeken Kristus jadi usihenta. Kekelengen ni Tuhan orang tuaku Moria, ngasup ngalaken kerina keadaan jadi tema i bas PA Minggu Moria enda. Arah pesan si isehken Paulus segelahna Moria, beluh min ngataken bias i bas kerina si enggo ialokenna. Uga carana Moria ngasup ngataken bias kekelengen ni Tuhan, e me alu mengingat dingen melihat serta mengucap syukur man Dibata katawari paksa pe. Erbias-bias ertina ngasup mengendalikan sura-sura diri, khususna i bas keinginan, kurang siakap pengalonta, maka la siakap meherga kai si enggo ialoken kita. Mengucap syukur e me kunci arah mengendalikan keadaan. Salah sada penggejapenta maka situhuna permasalahen si mbelinna e me arah dirinta sendiri. Langa teraloken kita keadaan si lit i bas kita, erkiteken e si mpeturahken kata la bias i bas kegeluhenta. Penggejapen enda wajar kekelengen Tuhan. Wajar enda terjadi i bas kita. Tapi arah pesan Paulus minggu enda maka mengucap syukur e me kunci untuk berdamai dengan diri sendiri. Nina anding-andingen maka, ula mata jadi penggurun. Ertina dunia yang menggubah gaya hidupta arah kinibagen sura-sura. Dage kekelengen Tuhan, adi sikut kerna gaya hidupta enda, doni enda la erkeri-kerin. Janah kita nge harus mbaleng-balengi pusuh, mbaleng-balengi ukur, kai si banci ialoken kita, kai si la banci ialoken kita bage. Si peteluken kekelengen ni Tuhan, turah penungkunen, alu bage secara tidak langsung Paulus nuduh kita guna hidup sederhana kap detaser nindu min erbelas orang tua kami. Dage salah kin kita adi sipakeken gaya hidup modern i bas jaman genduari detaser, i bas kerina ngikutin keperlun geluhta enda pe tentu lit gaya hidup modern si harus ipakeken kita. Kekelengen ni Tuhan, sura-suraku ngatakenca man bandu, ngikutken gaya hidup i bas jaman genduari enda labo min salah. Tapi si salah e me nggeluh memaksaken diri alu ketergantungan i bas gaya hidup modern. La banci ia tunduh adi la kin spring bed tilamna bage kekelengen Tuhan. Ertina memaksaken diri alu ketergantungan i bas gaya hidup modern. Salah kin gaya hidup modern? Lang kekelengen Tuhan. Gaya hidup modern banci siikuti, siikuti alu manjar-anjar, ertina tidak memaksakan diri. Sipaksaken situkur motor harga 50 juta pe, adi pengalonta 50 ribu ngenca pas sada wari. Artina sipaksaken jabunta guna ngikutken perkembangan zaman alu la erbias-bias, sipebelinken sura-sura matanta erkiteken kinirbagen tuntuten zaman i bas paksa genduari enda. Kekelengen ni Tuhan, enda metodenta e me kap ngerana tentang video si enggo ibahan i bas buku PA Morianta. Janah guna pebagesi kerna refleksi ntah pe renungenta arah video si enggo itonton kita, maka si pertama lebe sungkun kami, turiken telu hal si erbahanca kam ngasup mengucap syukur i bas keadaanndu. Janah si peduaken arah kai si erbahanca kam ngasup ngataken bias kekelengen ni Tuhan. Adi banci min, litken min lilin i bas tengah-tengah jabundu, segelahna jadi penginget tupung kam merasa kurang i bas kai si enggo ialokenndu idur Dibata nari. Kekelengen ni Tuhan, erpengarapen kami kerna kata enda, bahan sermon enda banci jadi tambahen refreshita guna mbarken kata Tuhan i bas PA-PA Moria i bas tengah-tengah sektorta, bage pe tengah-tengah rugunta. Amin, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas wari enda enggo ipersingetindu kami arah katandu si enggo elah ialoken kami. Si enda jadi persikapen man kami Bapa, guna ngasup mberitaken kata Tuhan ku tengah-tengah sektor kami, segelahna banci pe kami ngataken cukup ngataken bias i bas kerina pemerendu si enggo simpar man kami kerinana. Si enda ngataken kami bujur man bandu dingen ipasu-pasundu kerna persikapen kami enda. Segelah metunggung min guna jadi persuruhenndu i bas mbarken kata Tuhan i tengah-tengah sektor kami. I bas Anakndu Yesus Kristus reh kami ngadap ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan orang tua kami Moria, sehat kerina kam orang tua kami, mejuah-juah kam i bas kerina dahinken pendahinndu, sangap kam encari, tutus erkiniteken, jadilah Moria jadi tiang doa nandangi gereja, nandangi jabu, bage pe negaranta Indonesia Raya. Selamat kam i bas mempersikapken diri orang tua kami Moria, sehat mejuah-juah kam kerina, Dibata si masu-masusa. Amin.